藤原です。聞こえておりますでしょうか。はい。はい。はい。Sharada, I don't know, you met Dr. Fujihara in London last time in the conference, but he has a little more question. So if you have a time, and sure. He gonna say question that I'm gonna translate it for you. Okay. And he might have some slide, I guess. はい、ありがとうございます。Mr. Shadas, I'm very happy to see you. And and this is first time for me to talk to you. And I think I have in total 9 questions. I would like to ask many questions because I'm a researcher of blockchain technology, and I write some papers about blockchain. My main interest is my main research interest is about the scaling technology of blockchain. So this is why I come here, and this is very happy to talk to you this time. Dr. Fujihara is the professor in the Chiba Chiba Institute of Technology is the technology, correct name. So, and then he was the advisor for our advisor. Really? I'm just one guest. And he's the one of few we are researching in Japan, really researching the blockchain. So he have some good question, I guess. Okay. Well, pleased to meet you. Thank you. テラノードのデモをチューリッヒのコインギークでしていただいた時の内容が興味持っていて、それについて質問させてください。The question from him is about your presentation in Switzerland and the coin geek last one. Yes. Yep. まず最初の質問なんですけど、デモの時に見せていただいたこのネットワークで見ると青色と灰色の丸があるんですけど、それぞれノードごとに役割が分担されているんでしょうか。そもそもこのネットワークのことについて教えてください。So he want to know a little more about this network. It's the blue and then gray is representing different purpose or functions. The gray is this tool that displays it like this is a tool plugin for Grafana, which is a visualization tool. So it doesn't do exactly all the things that we want it to do, but the gray usually means that particular processing unit only sends messages out. It doesn't receive messages. It's not actually correct in that image, because the one at the bottom, the fetch UTXO in the middle, should actually be blue. It was just a glitch with the way that works. The message injector, on the other hand, is correct. It should be gray, because that is an interface that's available on every single cluster node, every C node in a Terra node, that allows messages to be injected into the system from outside. And a message is typically something like a transaction or a block announcement or something like that. So those gray boxes are the point of connection between the Terra node and the outside world. So the gray. So can I clarify a question? The gray is the just the shooting out to the network. No. Sorry. The gray is where things come into the network. Come into the Terra node. Sorry. Terra node. And then blue. The gray one in the center, it should be blue. It's a bug. Yeah. Okay. The blue are just the individual processing units inside a Terra node that do different jobs. You can see, for example, there's a store transaction job, and its task is just to put a transaction into the transaction store database. Most important one probably there is the
validate inputs just near the right-hand side. That's the one that does the heavy work of executing Bitcoin scripts and confirming that a transaction is actually valid. で、ちょっと簡単に翻訳ですけれども難しいんで、配慮がまず、テラノードの方に、ネットワークから外側から、トランザクションを入れていく方の役割を表していて、ブルーの方は、その他の、役割を、いろいろ分担してやっているということですね。データをストアして保存していくやつとか、それから右下かなが、トランザクションの確認とかをやっているみたいなことです。なんかこのプラグインでこの表しているやつが、グラファーナとかっていう、なんかソフトウェアでやってるんで、ちょっとなんかいろいろちょっと問題があるらしくて、バグで1個間違ってるのもあるんですけど、みたいなことを言ってました。ありがとうございます。次の質問なんですけど、2種類のネットワークだと思うんですけど、これらにも興味があるんですけど、このネットワーク全体で一つのっていう、クラスターノードっていう話をされてたと思うんですけど、これらのネットワーク一つでテラノードという認識で正しいんでしょうか？ His question is the how you count the node. So there's a two graph here, but is it this is just representing one tera node or different? Yes, this is one tera node. When this demonstration was done, we weren't able to connect two tera nodes together at that time. We can now, but the reason why these two graphs are different, those circles don't represent physical boxes. They represent work units or stages in a processing pipeline. I'll maybe let you translate that and then I'll continue. So this clarifying, just both sides are just one node? Yes. Like both graph is one. Yes. じゃあ、この2つ両方グラフがありますけれども、これはテラノードの1つのテラノードを表しているということです。はい。はい。So what these? Oh, sorry. Go ahead. So what these are actually showing is the logical progression of tasks through the Teranode pipeline. What this doesn't show is the shards of the Teranode. Each one of those circles is actually broken up into multiple shards, but in order to show this on this diagram, the diagram would have to be three-dimensional. So. これを表しているのはロジカルプログレッション。これ日本語でよくわかりませんけども、を表していて、で、ここのグラフに載ってないっていうか、このグラフでは出ていないの部分は、そのシャードされている部分ですね。その複数化されているところは、この下で、多分この1個の円のところが何個にもなっているという形なんではないかなというふうに思います。So some of these tasks actually run on a single machine, and some of these tasks are actually split and sharded across many machines, and you can't see that in this diagram. このグラフだと、その一つの丸が一つのマシンのように見えてるんですけども、この一つのマシンのところもあるんだけども、そこが並列化されて何台のマシンにもなってるという時もあるんで、その部分はうまくこれはちょっと説明できてないかなというふうに思います。ネットワークの形自体はどんなふうにデザインされてるんでしょうか？ネットワークの形っていうのは全体っていうことですか？そうですね、構造、ネットワークトポロジーをのように。So what do you think about the network topologies on the whole Bitcoin network with Teranode? I think it will be a small world network, a densely connected network, similar to the diagram that I showed before. Just inside the Teranode. This inside. You said that inside. Okay, sorry. Yeah. I see. Teranode. Okay. So, but yeah, so in this network. そうですね。じゃあ、テラノードの中のネットワークがどういうふうな形になるか。So we actually shard at different layers and to different degrees. For example, the UTXO database itself is actually broken up into a lot more shards than we have physical machines.
And that means it's easy for us to move a shard from one machine to another or add a new machine. But whilst we might have, for example, 4 or 8 test machines that make up a single Teranode, we actually also have 2 network segments. All of our machines have, our test machines have got 3 network cards. One is for the public internet and the other 2 are local LANs. And that means we've actually got 2 shards for the of the physical network as well. We might have 4 shards of machines layered on top of that, but 2 of those shards are on one physical network and 2 of those shards are on another physical network. And that can be extended in the future to breaking it up into many, many physically separated networks. なるほど。ちょっとこれを日本語に訳すのは難しそうなんで、これは英語が分かる人がその部分を自分たちで翻訳して、自分たちでビデオを公開してもよろしいという、今回はオフレコで全部質問しましょうかという話をしたんですけど、今回全部パブリックで OK ですということだったんで、あとはビデオを見てですね、自分で皆さん翻訳をして知りたい人はそこを勉強してくださいということで、ごめんなさい。多分なんかシャーディングをされてるんですよね、さっきの佐田さんのプレゼンテーションの中でも、テラノードの中でシャーディングをする。そうですね。つまり、トランザクションを大量に処理するために、同時並行でたくさんのトランザクションを検証する仕事をノードに割り振ってるんだと思うんですけど、その割り振り方がこのネットワークの構造に反映されてるんじゃないかなと思ってしたんですけどね。で、なんか、あんまり英語得意ではないんですけど。So that the reason why he asked you, Steve, is that he thought that the way they divided the function to like each machine was shard, and that's like really kind of showing something to this graph here. It's really difficult to translate both sides. I think I understand. This diagram shows the logical flow of a pipeline, but it doesn't show the shards. Yeah, the shards. If you could imagine, I could run all of these steps on a single machine in this diagram. But all of these steps would also be running on another machine and another machine. So if you took 4 of these diagrams, you would see you'd be able to break it up and see all of the C nodes in a single Teranode. They're all doing the same work, but just with a different set of transactions. Yeah. So I mean, like, so this graph can be done by one machine that you say? Possibly. Yes. So I can run all of those in a single shard on one machine if I want to, but obviously it will have less capacity. But if I want to, yeah. If you want to expand, you can put in more machines and do the one thing, I guess. Yes, and all those machines would be able to run all of those steps. But that's a simple version of it. Some of those steps are actually very work heavy. So, for example, the ones that deal with the UTXO database, we might break that into 8 shards instead of 4. But the other steps are less work intensive, so we can use less shards for those. I see. So okay. 日本語で。まずこの、グラフですけれども、これをまず一つのマシンでやるということもできるということですね。ただ、もちろんそれだと、スケーリングしないので、これを、複数のマシンでやることができるっていうのが、このテラノードの売りだということですね。そして、その役割がいろいろありますけれども、その中で、例えば、非常に、重労働というところは、例えば、シャードを4つとか8つとかっていう形で増やすというふうにして、例えば UTXO とかのところがすごく大変なので、そういうところはたくさん重点的にマシンを置くっていうようなこともできるというようなことじゃないかなというふうに思います。ありがとうございます。次の質問なんですけど、もうこれはお答えいただい
たのかなと思います。なんで、まあ、多分、これが一つのノードなので、根本的に違うっていうお話も、シャダーズさんのプレゼンテーションの中でもされてたので、これは飛ばしたいと思います。はい。はい。Next question is that the cost of or spec of the machine for running Teranode. Do you have any estimate like how expensive it's going to be? Yes. So we've been developing using a cluster of, well, we have 10 servers available. They're all 64 gigabytes of RAM, about 2 terabytes of SSD hard drive, and they're 16 core CPUs. So they're not huge machines. They're just fairly regular commodity machines. And we've got Teranode set up so that we can deploy different configurations of it, of course. These tests that I did was, I did one test using 2 machines and one test using 4 machines. Plus there was one additional machine that was feeding transactions into the system. But we can use all 10 of them if we want. Those machines, they only cost us about $250 a month each. Wow. So the cost is quite insignificant. The biggest cost more likely would actually be internet bandwidth and storage. The physical machines themselves are not a significant cost in the scheme of things. Thanks. そうですね。マシンとしてはですね、クラスターを動かすためのマシンとしては、64ギガの RAM、2テラの SSD ですね。それから16コア。で、こういうマシンだと大体、2万5千円、月2万5千円くらい。で、この間の、このグラフの時のプレゼンテーションだと、そのマシンを4台、プラス1台くらいをやったということですね。だけど、一番高いというか、お金がかかるところは、マシン自体じゃなくて、その通信のバンドウィッツ、そのダウンロードとか、も送ったり、その情報をやり取りするところに、通信のところの方がお金かかるんじゃないかなというふうに彼は言ってます。ありがとうございます。次ですけど、ちょっとデモの中で、コードの、なんていうのか、強制終了した時の画面で Python.py っていうのがあったんで、Python ってなんか制御できるように作られてるのかなとか、ノードの実装自体はプログラミング言語とか、どんな感じのものを使われてるのか教えてください。So he wants to know what kind of programming language do you guys use to program Teranode, and because he saw the Python's code and when you quit the program or something? Yeah, not Python. That's the deployment script that we use is written in Python, but the main code is actually Java, as well as we do use some embedded C++ code for certain CPU intensive tasks. Yeah, we use the script engine from Bitcoin SV, the original script engine. So that's written in C++ and it's wrapped in Java, so we can access it using C++. That's really important because the script engine is the most consensus critical part of the whole of a Bitcoin node. And that means that we eliminate huge amounts of technical risk by using the same engine as Bitcoin SV uses. そうですね。ですから、プログラム言語としては、Python ではないと。これデプロイするときに Python を使いましたということです。プログラム自体は Java で書かれていて、それから、C++ はもう使っていて、そこは CPU をすごく使うようなところで、そのビットコインのスクリプトエンジンと呼ばれている、多分そのスクリプトをやるところだと思いますけれども、そこは C++ で書かれてますと。そこは多分そのオリジナルのビットコインと今使われている BSV のスクリプトのところと同じなので、そこはやっぱり変えない方が、そのコンセンサスの一番大切なメカニズムのところがこのビットコインのスクリプトらしいので、その分はあんまり手をつけないでやるっていうのがいいんではないかなというふうに思って、そういうふうにやっているということだと思います。次ですけど、このダッシュボード
の説明があったと思うんですけど、特にこの右図、いくつか2つぐらいあるんですけど、これの縦軸と横軸がどんな風になっているかとか、先週、色がなんかいろいろついてたりするのが何なのかとか、この図の見方を。He wants to know a little bit how to read this graph is, like especially for right side graph, there's some colors on there and something representing it. The right-hand side, okay, so the top is network is the latency. That's the amount of time it takes for a transaction to come into the system until it's completely validated. The bottom is the rate that transactions are being fed into the system, and the rate, the number, as in the number of transactions per second that are coming out the other end of the system. And those two can be different. If something is going wrong, then you will see the number of transactions coming in will be more than the number that are coming out the other end. Yeah, and we use the latency as essentially a measurement of how loaded the system is, because if you overload the system, messages in the system start to queue up and they build up, and it takes longer for them to work their way through the rest of the system. So that's why we use latency as an important measurement tool. 右上ですけども、が、レータンシーですね、を表している。ネットワークに、ネットワークチェーンなんですかね、を表していると。それから下の方ですけれども、ネットワークにどのくらいのトランザクションが入ってきているか、それが左下ですけれども、右下の左側のですけれども、それがネットワークに入ってきているところで処理した後出ていくっていうのがその右下の一番右下ですね、が表しているということです。それから、このレータンシーを使うと、どのくらいそのシステムに負荷がかかっているかが分かるということです。それが多分高くなってくると、なんかシステムが止まっちゃうみたいな感じになるんじゃないかなっていう話だというふうに思います。ありがとうございます。テラノードが現時点で目標とする、トランザクションスループットですかね。秒間どれぐらい、確か5万トランザクションパーセックっていうお話をなんかされてたような気がするんですけど、またあれから今現時点でどれぐらいまでいってるのかっていうのを教えてもらえると嬉しいです。What's the goal of the throughput right now? I had like you did 50K per second in the presentation, but do you have more and a higher goal right now? I'm not trying to frame Terranode's success in terms of number of transactions per second. What's important is that when we increase the number of machines, that the throughput goes up. And we have been spending most of our time in the last few months focusing on completing all of the components that hadn't been built at the time we did this demo. So I'm very confident that we'll be able to push numbers much thousands of times higher, but it's probably not a key priority for us right now, because 50,000 is a lot more, many hundreds of times more than the network's using right now. そうですね、今のところその、TPS を目標にこれ以上速くするとかっていうことを目標にやってるというわけではなくて、それはそのマシンがたくさん増えてくれば、並列処理するわけで、上がってくるだろうというふうに思っているということです。で、コンポーネント、その後、デモの後、今力を入れてやってるのは、まだその時できてなかったコンポーネントっていうのを他の必要な多分部分だと思いますけれども、を一生懸命作っているということです。で、このTPS 自体は本当に将来的にもっと1000倍とかそのくらいにもなるんじゃないかなというふうに思ってるんですが、今のところその5万 TPS で今のネットワークが必要としている100倍とかそのくらいの容量というかキャパシティがあるので、そこを今フォーカスしなくてもいいかなというふうに考えているという感じです。ありがとうございます。すいません。次の質問なんですけど、
今年夏、メインネットで2ギガブロック採掘が成功したというニュースが飛び込んできました。で、一方で、同時期にブロックの差し替え攻撃で、二重使用されたというニュースもありました。で、巨大ブロックより小さなブロックを作る方が簡単ということで、巨大ブロックを作りたいっていうのがビットコイン SV が目指すところなので、取引をシャーディングして、検証を早くして、で、取引検証するところを一瞬で、極小ブロック作るのと同じぐらい短い時間で作るようにして、マイニング自体に計算処理がかかるので、それに集中したいというところから、テラノードを設計されているというふうに私理解してるんですけど、それはその通りだなと思うんですけど、私の質問としては、大きいブロック作ろうとすると、こういうブロック差し替え攻撃にも合う可能性が高いと思うんですけど、安全に巨大ブロックが採掘可能っていうのが、今後もやっていけるのかどうかというところですね。で、限界があるのかっていう話で限界はないっていうふうに、私も理論的には限界はないんだろうなと思うんですけど、理論ではなかなかうまくいかない、現実の世界、にいるので、理論では無限のブロックが作れずって言っても、無限のブロックを保存できるハードディスクとか SSD はないですし、やっぱり限界があるし、あと、光の通信は光ですので、物理的に光の通信速度の制約もあると思うんですけど、そういったときに、安全に巨大ブロックが採掘できるというのは、どの程度のレベルまでというふうに見積もられているんでしょうか。The question is the safety of big block, I guess. We saw the double spending attack in this summer while we are making a large, start making a large block on the network. So I think the reason why you guys are really not hurry, but to trying to make Teranode quicker as possible, because if Teranode is going to be on the network, it's going to be easier to make a large block, I guess, quicker to make a large block. So that's why it's going to be safer. I guess his question is how big block we can make. I mean, do you think you said there's no limit for block size, but do you think safety of the big block? I mean, I guess that's like kind of question. I guess. Yeah. It's kind of big question. I think I understand the question. I don't think there was any connection between the big blocks and why the attacker chose to do what they did. I don't think they probably even realized that we were mining big blocks at the time. I think it was actually amazing that the Bitcoin SV network was still able to mine all of these large blocks at the same time as these attacks were going on. We barely even noticed the large blocks while we were dealing with the attack. Large blocks, on the other hand, they do help with security of the network because they bring more revenue into the network, which brings more miners, and that makes these sorts of attacks even more expensive. But I don't necessarily think that we even need big blocks to be able to secure the network, because we learned a lot about how miners behave during those attacks and how they will act to secure the network. And, they did that by rejecting the attacker blocks. It took a couple of attempts before it happened. But once the honest miners started rejecting the attack blocks, the hidden blocks, the attacker went away, and they haven't been back now it's been nearly 2 months, and they haven't attempted it again.
because they understood after the first time that if they do attempt it, they're going to be spending a lot of money and they're not going to get the reward that they thought they were going to get. ですね、私は、ビッグブロックと、その今回の二重支払いの攻撃っていうのが、必ずしも、コネクションがあるというふうには考えてはいないんです。ビッグブロック自体は、僕はセキュリティに、ブロックチェーンのセキュリティに役に立つんじゃないかなというふうに思います。なぜかというと、そのことによってマイナーが報酬が増えることによって、ハッシュレートが上がるということによって、攻撃者の、攻撃するときにかかる、費用がですね、高くなるんじゃないかなというふうに考えております。ただ、このような、今回のような攻撃を防ぐためには、別にそのビッグブロックがなくても大丈夫じゃないかなというふうに思っています。なぜかというと、今回どのようにこの二重支払いの問題が、アタックが、解決されたかというと、その正直な、マイナーですねが、アタッカーがいますけれども、をうまく排除することができたわけですね。それはそのブロックを隠し持っていて、裏側で小さいブロックをいっぱい作っていって、何も入ってないブロックを一気に出すというのを攻撃をしたわけですけれども、そのようなブロック、アタッカーを、正直なマイナーが、そのようなを排除すること、うまく排除することによってできた。ですから、そういうことができる、小さいブロックでもできるわけですから、それが分かったことによって、マイナーは、アタッカーはもうその後、一回もまだ攻撃してないということで、そういうことをやると、やっても儲かんないねということが分かったということなんではないかなというふうに思います。ガバナンスの、マイナーのガバナンスによって解決するという安全性を、ね、はい、使うといいんじゃないかということですね。ありがとうございます。で、最後の質問なんですけど、これ、ですね、後でお聞きした方がいいのかもしれないんですけど、最近テラノードの進捗、さっきも質問あったんですかね。言わない感じなんですけど、来年まではっていう話。そうですね。この後半のところの質問してもいいんじゃないですか。そうですね。テラノードの開発において課題になっていることはということで、お願いします。So what is the biggest challenge of developing the Teranode right now? To be honest, for me, it's finding the time. I'm very heavily involved in Teranode at a technical level that is not normal for a CTO. I've written a lot of the code myself and a lot of the design myself, so I spend a lot of time with that team. But one of the challenges I think working across a distributed team is consistency and using the Teranode framework in the correct way. And that's largely down to me having to explain it better than I probably have to some of our internal developers. They get frustrated with us. There's nothing inherently difficult about the technical design though, because Bitcoin is designed in a way that really makes this kind of thing a lot easier than you might think. It's really just about breaking down the different parts of work that Bitcoin nodes have to do and coding them all up, etc. The part that I thought would be one of the hardest and longest tasks was coding all of the Bitcoin consensus rules, but the team coded those up about 5 times faster than I expected. There's a couple still outstanding, but that was really fast. So there's some of the challenges of it, but it's not an insurmountable challenge. I'm surprised someone didn't do this 5 years ago. 一番のチャレンジはやっぱり時間を探すというか、時間を見つけるということだというふうに思っています。CTO としてはちょっと珍しいことかもしれませんけども、このテラノード自分もすごく時間をかけですね、実際に自分でコードを書いたりデザインしているというところなんですね。そしてその世界中にそのディベロッパーと一緒にやってるわけで、その分散しているチームを統括して、なんですかね、
統一性があるような形のコードを書いていくっていうのは難しかったりするっていうのも、たまにその開発者の一人が起こったりするっていうのもあるみたいなことを言っております。それから、ただ、そのビットコインの、このテラノード自体のプログラムっていうのはそんな難しいことではないというふうには私は思っていて、そのビットコインのデザインが本当に最初からこういうものを目指していたんじゃないかなというふうに思っています。そのことによって非常に助かっているということですね。で、やっぱり一番難しいなと思ってたのはコンセンサスのとこなんですけども、そこはすごく時間がかかるだろうと思ってたんですけども、自分のチームがその5倍の、自分の考えてた5倍くらいの速さでやってくれたんで、本当にありがたいなというふうに思っています。以上で全部です。ありがとうございました。